ʻUa fārerei ʻo Hiti FM iā Simplicio Lisson, tāvana ʻoire nō Punaʻauia, ʻua hōroʻa mai ʻōna i tōna mau manaʻo nō niʻa i teie pare tei ʻavarihia i teie poʻipoʻi. ʻAita manaʻo ʻoaʻoa ia i teie ʻavariraʻa i teie pare iti ia. Mai tei faʻaroʻohia atu i te parauraʻa mai, mau faʻanahoraʻa hoʻi teie i terā ra tau i orahia mai. Nō reira, manaʻo ʻoaʻoa nō te aha, nō te mea ʻōpuaraʻa teie i haʻamatahia mai maoti i tō tātou tāvana Roni, ʻia au paʻi ia te arataʻiraʻa tā mātou i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire e faʻaiho faʻahou mai ai teie mau mea mai teie nō tā tātou mau tamariʻi nā mua roa, ʻia ʻite rātou i te oraraʻa o tō rātou mau tupuna, e te tahi atoʻa manaʻo nō tō tātou ananahiraʻa, tā tātou mau tamariʻi ʻia ʻite rātou e nō hea mai rātou. E tae noa atu te reira, tei roto tātou i te faʻaineineraʻa atoʻa ia tātou, te mau tau i mua nei, te fāriʻiraʻa i te rātere i tō tātou ʻoire, nō reira, te tauhia ra, te manaʻo o te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, ʻia nehenehe tō tātou Punaʻauia ʻia fānaʻo atoʻa i te mau maitaʻi mai roto mai i te reira mau faʻanahoraʻa, mā te ʻumeraʻa mai i teie mau rātere mai roto mai te hōtēra, e haere mai hiʻo i tō tātou ʻoire, te mau mea e vai ra i tō tātou ʻoire, te parau ānei nō te hiroʻa tumu, parau mai teie parauhia nei, te huru o te oraraʻa i terā ra tau. Te reira te manaʻonaʻoraʻa rahi a te ʻoire, ʻia ʻore teie mau ʻōpuaraʻa fāriʻiraʻa rātere, ʻia fānaʻo noa ia Verama, ʻia fānaʻo atoʻa tātou i te ʻoire nei. Nō reira, i roto i te manaʻo, terā e pāturuhia mai e teie mau tāʻatiraʻa, e arataʻihia mai e Shigetomi, nō te mea ʻauaʻa maoti teie tāʻatiraʻa, ʻoia teie tei amo mai teie tāpura ʻohipa, e tae noa atu i te tauturu hoʻi a te ʻoire, tā te hau fenua, piʻi iho mai, nō te mea tītauhia hoʻi maʻati nō moni nō te mau ʻohipa. Tāʻu ia hinaʻaro ra e haʻamāuruuru maitaʻi, nō te mea ʻua hōʻē maitaʻi te feruriraʻa e rave roa i te ʻohipa, ʻua tae roa i te hopeʻa. ʻA tahi ia ʻohipa pāpū maitaʻi ravehia, i roto i te manaʻoraʻa, tē vai ra teie mau tau i mua nei, te mau faʻanahonahoraʻa e nehenehe e ravehia mai i niʻa iho i te tino o tō tāua nei ʻoire. Mai te mea ra tāvana ʻua rave-atoʻa-hia mai tō tātou mau feiā ʻāpī haere nei i te fare haʻapiʻiraʻa CFPA. E, te reira te hōʻē mea pāpū maitaʻi nō te mea te tino o te fenua nei, tei roto i te rima o te CFPA. Hau roa atu teie pū tā tātou, faʻaineineraʻa tōroʻa. Nō reira, ʻōhie noa atu ra te manaʻo ē, vaiiho nā rātou e ʻāpiti mai rātou i te faʻanahonahoraʻa nō te mau ʻōpuaraʻa tā tātou. Mea nā reira te ʻohipa i te tupuraʻa, e ʻua tano hoʻi, tano hoʻi, nō te mea ʻōhie noa ia te ʻohipa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru.